Видза оланныд! Тіянӧс чолӧмалӧны «Талун» программа дасьтысьяс да ме, Анастасия Тюрнина. Коми Республика, Россия да Белоруссиялӧн телерадиовещательнӧй котыр сёрнитчисны уджалӧм йылысь. Меморандумын кырымпасъяс пуктісны Сергей Гапликов да телеканалӧн веськӧдлысь Игорь Угольников. Коми да ТРО мӧвпалӧны уджавны культура юкӧнын, торйӧн нин кинематографияын, вынсьӧдны теле- да радиовещание, ТРО да «Юрган» каналъясын да мукӧд СМИ-ын паськӧдны юӧръяс да киноматериалъяс. Я надеюсь, что с этого торжественного подписания начнётся очень серьёзная работа. Темы, направления мы наметили. И, как говорят, за работу, товарищи. Я считаю, что наше сотрудничество с компанией будет очень полезно не только для территории Республики Коми, но и для всех тех, кто будет непосредственно смотреть этот канал и наслаждаться теми сюжетами и видеорядом, который будет реализован с нашими совместными усилиями. Торъя пай пуктасны ыджыд лоӧмтор кадпасъяслы сиӧм проектъяс дасьтӧмлы, кодъяс отсаласны туявны чужан му, пыдди пуктыны история, сӧвмӧдны войтыръяслысь аслыспӧлӧслун, юӧртӧ республикаса юралысьлӧн пресс-служба. Кӧкъямысӧд гражданскӧй форумӧдз колис куим лун. Республикаса госслужба академияын мунас сійӧ сентябрь 9-ӧд лунӧ. Пырӧдчыны таво кӧсйӧны унаӧн, 400 сайӧ морт. Медся ёна водзмӧстчӧны Кулӧмдін, Емдін, Сыктывдін районъяс, Сыктывкар да Ухта. 18 муниципалитет, 17 министерство да ведомство, 10-ысь унджык национально-культурнӧй автономия. Гӧсьтъяс лыдын и республикаса веськӧдлысьяс. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. Форумлӧн медшӧр сёрнитанторйӧн лоӧ Общественнӧй палаталысь удж выльмӧдӧм. Колӧ мӧвпыштны, мый 10 воӧн абу режь та мында таво тырӧ палаталы вӧчӧма, а мый вылын колӧ чорыдана уджалыштны. Гражданскӧй форум тайӧс и отсалас вӧчны. Виччысьӧны со общественнӧй контроль кузя оланпас, кодӧс регыд вынсьӧдасны. Нӧшта ӧти оланпас бала дасьтӧма. Секция пятая будет посвящена новому закону об общественной палате, который был принят в июле месяце, федеральный закон. И сейчас уже разработан проект закона регионального о Общественной палате Республики Коми. Надеюсь, сам по себе вопрос интересен не только с точки зрения формирования палаты, но и с точки зрения развития такого гражданского института, как общественные советы. Форум вылын лоӧ квайт площадка. Быдӧн вылын виччысьӧны уна гӧсьтъяс. Медунаӧн гижсьӧмаӧсь нин йӧзӧс духовнӧя воспитайтӧм да кадръясӧс дасьтӧм секцияясӧ. Ежегодно мы порядка 10 тысяч человек теряем ввиду разных причин, миграции, естественных причин. И, ну, ожидается, что, к сожалению, лет через 10 нас останется порядка там 700-750 тысяч. Напомню, что ещё лет 15-20 мы были миллионником. Это первое. А второе, к сожалению, зачастую уезжают одни из самых активных, интересных, называемых пассионарии. И, конечно, нужно придумать какие-то те условия, чтобы в целом жители наши не выезжали, ну и не уезжали вот эти активные, интересные люди. Секцияяс вылын кутасны уджавны предпринимательяс, культура, велӧдан юкӧнын уджалысьяс да журналистъяс. Выль секция гӧгӧр власть да СМИ костын ӧтувъя удж талун уна нин сёрни. Вместе, соединившись, мы сможем сделать гораздо больше, понимая друг друга, не противодействуя друг другу, а понимая друг друга в рамках, конечно, закона. И я надеюсь, что работа в этой секции позволит вынести некие решения, которые помогут лучше работать журналистам, лучше управлять властью и слушать нашу общественность. Лунысь лун окотитысьыс пырӧдчыны форумлӧн уджӧ содӧ. Некымын лун сайын на вӧлі 300 морт, талун 400 сайӧ нин. Общественнӧй палата заявкаяс примитӧ водзӧ. Татьяна Супряткина, Таисия Жакова, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. «Т плюс» энергохолдингӧн веськӧдлысь Борис Манзихер да «Ренова» котыркутысь Евгений Ольховикӧс вайисны Комиӧ. Тані суд юӧртас, дыр кежлӧ найӧс кутісны туялӧмъяс нуӧдігӧн. Казьтыштам, бизнесменъясӧс мыждӧны республикаын вӧвлӧм веськӧдлысьяслы уна миллиона взятка сетӧмӧн. Лунӧн водз найӧс кутісны Москваын. Котыръясын шопсисны да босьтісны сьӧмаяс кузя документъяс. Кӧс холдингӧн, водзын тадзи шусьывліс «Т плюс», вӧвлӧм веськӧдлысь Михаил Слободин ӧні Францияын. Висьтасьны сійӧ кӧсйӧ Россияӧ воӧм бӧрын. Республикаын ставнас дзоньталӧма ветеранъяслысь керкаяс. Та йылысь регионса веськӧдлысь юӧртіс удж, уджӧн могмӧдӧм да йӧзлы социальнӧй отсӧг сетан министр Илья Семяшкин. Пасъям, став уджыс нуӧдӧма президентлӧн тшӧктӧм серти. И найӧс ас дӧзьӧр улӧ босьтліс Сергей Гапликов. Во заводитчигӧн мӧвпалісны дзоньтавны ветеранъяслысь 492 патера. Но регионса веськӧдлысьлӧн тшӧктӧм серти тайӧ лыдпасыс содіс пӧшти кык пӧв. Талун дзоньталӧма 687 керка. Матӧ 300-сӧ капитальнӧя. Та могысь республикаса бюджетысь вичмӧдӧма 49 миллион шайт. Миян регионын отсалісны эз сӧмын фронтовикъяслы, но и тылын зільысь, дӧва да войнаса инвалидъяслы. Губернатор и водзӧ тшӧктіс нуӧдны тайӧ уджсӧ. Мый колӧ, мед административнӧй стрӧйбаясӧ кокниа вермисны веськавны вермытӧмаяс? Та йылысь сёрнитісны семинар дырйи, кытчӧ чукӧртчылісны министерствояс, власьт да порядок бӧрся дӧзьӧритан юкӧнъяс петкӧдлысьяс. Сёрниыс муніс олӧма да вермытӧмаяслӧн юркарса шӧринын. Сета кыв Константин Куратовлы. Пандус вӧчӧма колана ногӧн, эм нӧшта на и уджалысьясӧс коран кнопка, ковмас кӧ отсӧг. Ӧдзӧсъяс воссьӧны асьныс, коридоръясын кутчысянінъяс, юӧртана кнопкаяс. Тайӧ соцзащита шӧринын ставыс вӧчӧма, медым быд вермытӧм морт ачыс локтіс да вӧдитчис колана могмӧсъясӧн. Со стороны улицы на крыльце расположены кнопки вызова персонала. То есть гражданин, когда он самостоятельно не может войти в наше помещение, он нажимает на эту кнопку, и, соответственно, специалист уже знает, к какому крылечку подойти. Федеральнӧй службаясын зільысьясӧс экскурсия чуймӧдіс. Унджык стрӧйбаын эмӧсь сӧмын пандусъяс. А оланпас серти колӧ, мед вермытӧмалы и стрӧйбаӧ вӧлі кокни пырны, и вӧдитчыны став могмӧсӧн. Дерт, кык воӧн ӧтпырйӧ вежны ставсӧ оз артмы. Ещё лет 5-6 назад мы шли по пути предоставления выплат, льгот, средств реабилитации для тех людей, которые на сегодняшний день маломобильны. И постепенно сознание наших граждан двигается в сторону того, что все услуги должны быть доступны для них, когда они приходят, когда они передвигаются самостоятельно для того, чтобы их получить. На сегодняшний момент уже есть осознание того, что услуги должны быть доступны, но есть определённые трудности в том, как организовать эту доступность. Ӧні став объект кузя вӧзйӧны лӧсьӧдны сідз шусяна сибалана паспортъяс. Медым сэні вӧлі пасйӧма, мый колӧ вӧчны вермытӧмаяслы олӧм кокньӧдӧм ради. Должно быть бесплатно оказано, как замерщики, то есть прийти соответствующие специалисты, сделать своё заключение, нужны те или иные услуги или оборудование, таблички, ещё что-то. И на основании уже этого заключения мы сможем подать заявление в вышестоящий орган. А иначе это просто на пустом месте будет. Став стрӧйбасӧ колӧ донъявны аслыныс вермытӧмаяслы, быд комиссияӧ колӧ пыртны татшӧм мортӧн. Талун налӧн видзӧдлас, шуам, босьтчӧ тӧд вылӧ стрӧйбаяс дзоньталӧм да выль керкаяс стрӧитігӧн. Константин Куратов, Антон Ворожишев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Недыр кежлӧ сувтлам, аддзысям реклама бӧрын. Комиын ТОС-ъяс нёль воӧн вынсьӧдісны ассьыныс асшӧрлун, и талун налы колӧ вуджны выль шупӧдӧ. Та йылысь висьталісны Госсоветын, кӧні чукӧртчылісны йӧзӧн бӧрйӧма водзмӧстчысь муниципалитетӧн веськӧдлысьяс. Найӧ сёрнитісны меставывса ас веськӧдлан котыръяслӧн аскиа лун йылысь. Водзӧ висьталас Елена Кононова. Миян республика медбуръяс лыдын, кӧні водзмӧстчӧны ТОС-ъяс. Ми асланым опытӧн юксям мукӧд регионъяскӧд. Неважӧн на пӧ миян дорӧ шыӧдчисны Ростовса уджъёртъяс, юӧртлісны ассоциацияӧ пырысьяс. Миян общественникъяслы и збыль эм мыйӧн ошйысьны. Нёль воӧн найӧ велалісны ас вынъясӧн разьны сиктса да карса мытшӧдъяс, дасьтыны грант босьтӧм вылӧ уджтас, артавны сьӧм да весиг уджӧн могмӧдны ки кресталӧмӧн пукалысьӧс. Мы сделали соглашение с центром занятости, нам дают безработных, и они у нас просто отрабатывают. Представляете, как хорошо прям. Они приходят и работают, мне надо часы отработать. Коркӧ ТОС-ъяс заводитісны ичӧт уджсянь. Дзоньталісны мостъяс да челядьлы ворсанінъяс. Талун водзмӧстчысьяс стрӧитӧны хоккейнӧй площадкаяс да весиг котыртӧны акань театр. И дасьӧсь вӧчны нӧшта унджыктор, лыддьӧны гӧгрӧс пызан сайӧ чукӧртчысьяс. Шуам, вермасны пӧ пырӧдчыны социальнӧй бизнесӧ да нажӧвитчыны. Мы хотим целый пул подобных проектов сформировать и общественникам их предложить. Тем более, что есть проблемы, которые нужно решать именно такими проектами. Ну, для примера приведу частные детские сады. Вот, можно было бы открывать небольшие частные детские сады там, где их нет, в сельских территориях. Это был бы проект с самоокупаемостью. Но, само собой, такие проекты немного посложнее, они требуют детальной проработки. Сигретса юралысьяс пасйӧны ТОС-ъяслысь тӧдчанлун. Налысь проектъяс пӧртӧм вылӧ пӧ оз ков уна сьӧм, оз ков котыртны аукцион. Но медшӧрыс, водзмӧстчысьяс ставсӧ вӧчӧны ӧдйӧ да бура. Но медым водзӧ сӧвмӧдны тайӧ туйвизьсӧ, колӧ дасьтыны республикаса программа, мый серти ТОС-яслы грант кындзи кутасны содтӧд сетны регионса кудйысь. Елена Кононова, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал. Княжпогост да Сыктыв районъясын ӧтпырйӧ дзоньталӧны картупель кык видзанін. Видз-му овмӧс кутысьяслы таӧн отсалӧ регионса бюджет. Та отсӧгӧн артмас колалан ногӧн видзны градвыв пуктас. Они проекты небольшие, мы предусмотрели в бюджете, мы уже деньги отдали по 2 миллиона каждому предприятию. Идут, ведутся ремонтные работы. Я думаю, что к началу уборки картофеля мы должны завершить. Задача поставлена, мне докладывают, что там, в принципе, идёт активная работа. Республикаса юркарын сигӧртӧны выль овощехранилище стрӧитӧм. Автоматизируйтӧм ин отсалас уна тӧлысь бура видзны картупель. Ставнас тырас 3000 тонна. Уджтаслӧн доныс 50 миллион шайт. Инвестпроектъяслы отсалӧм могысь овмӧслы унджык видзӧм сьӧмсӧ бергӧдасны регионса кудйысь. Мукӧдысь водз воис тӧв Мылдін районса Мылва посёлокӧдз. Сэні тӧрыт гымаліс да усис шер. И сымында, мый чукӧрмисны лым толаяс. Кыдзи миянлы юӧртісны сиктса администрацияын, йӧз весиг отсӧгла шыӧдчисны. Кодлӧнкӧ виаліс керка вевт, а кодлӧнкӧ пач труба усис. Сотчис и гожся кухня. Но лоӧмторлысь пумкаяс туялӧны на. А со республикаса юркарын пыр на абу помӧдз дзоньталӧмаӧсь смерч бӧрын стрӧйбаяс. Вӧр-валӧн лоӧмтор вывтіасис Човъюын да Дырносса дачаясын. Комиын заводитчис Литваса поисковикъяслӧн экспедиция. Медшӧр мог — ветлыны сійӧ инъясті, кытчӧ кольӧмнымся 30-ӧд воясӧ депортируйтлісны Литваса олысьясӧс. Водзмӧстчысьяслӧн удж йылысь Татьяна Хатанзейская. Тайӧ Красноярск. Воӧдчыны шойнаяс дорӧ ёна сьӧкыд. Ӧткымынлаын весиг вездеход мунны оз вермы. Поисковӧй котыр корсьӧ Сибирьӧ ыстӧм литовичьясӧс. Татчӧ важӧн нин некод абу волӧма. Экспедицияӧн веськӧдлысь Гинтаутас Олекна медводдзаысь воліс Комиӧ 12 во сайын на. Та кадӧн вермис чукӧртны сталинса репрессияяс улӧ веськалӧм пӧшти став литович йылысь юӧръяс. Мало где сохранились захоронения. Есть такие захоронения, потому что и у вас в республике, потому что к вам высылали не только в 41-м, после войны и тоже несколько выслано человек было, несколько эшелонов, так скажем. Поэтому есть некоторые кладбища сохранились, но их мало относительно, если сравнивать с Красноярском, с Иркутском, с Бурятией. Таво экспедицияӧ пырис Литваса режиссёр Александрос Рубиновас. Сійӧ снимайтӧ Комиӧ волӧм йылысь фильм, медым петкӧдлыны Прибалтикаын олысьяслы землякъясӧс корсян туй йылысь быд воськов. Экспедиции в Томской области, когда мы были в том же Нарыме, место ссылки Сталина, одна из, значит, ссылок Сталина, из шести, где он был сослан, и там остались ещё какие-то вещи, там этот домик, где он был сослан, и кровать, на которой Сталин когда-то в каком-то году там, значит, спал. Ну, в общем, вот место подбросило само себе, я лёг в эту кровать. Я лёжа там, значит, он Гинтаутас снимал, я там что-то комментировал, какие-то ощущения. Вот я говорю, жизнь подбрасывает сама какие-то сюжеты. Поисковикъяс пасйӧны, мый налы зэв нимкодь паныдасьлыны накӧд, кодъяслӧн тӧд вылын на сэк кадся лоӧмторъяс, кодъяс асьныс веськалісны репрессияяс улӧ. Вечером мы спим. Приходит, вот вы знаете, и сейчас, наверное, там в Литве и стучится, идёт. Кто это? Откройте двери. Открыл. Зашли. Бандиты есть. Те уходят, приходят. Партизаны были. Милиция были. Так оно, так было. Репрессируйтӧмаяслӧн рӧдвужлы зэв нимкодь, мый налӧн бать-мам, пӧль-пӧч йылысь оз вунӧдны, а вуджӧдӧны став казьтылӧм водзӧ быдмысь войтырлы. Татьяна Хатанзейская, Евгений Ершов, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Россияын медводдзаысь ставнас йӧзӧдӧма Питирим Сорокинлӧн «Роч дневникысь листбокъяс» небӧг. Юӧртӧ Россияса финн-йӧгра культура шӧринлӧн сайт. Тайӧ йӧзӧдӧмторӧ пырисны февральса революциясянь Советскӧй Россияысь ссылкаӧдз казьтылӧмъяс. Небӧгыс пырис гижӧмторъяс томӧ. Йӧзӧдіс сійӧс Питирим Сорокинлӧн «Наследие» шӧрин. Небӧгын нималана социолог стӧча петкӧдліс, мый власьт вежӧм ваяс йӧзлы уна лёк. Тайӧ том тӧдӧмӧ лыддьысьысьясӧс и революциялӧн социология небӧгкӧд. Гижӧма сійӧ Чехословакияын олігӧн. США-ын автор сійӧс вуджӧдіс англия кыв вылӧ. Россияын лыддьыны сійӧс позис сӧмын 80 во мысти. Кыкнан небӧгыс лоӧ коланаӧн оз сӧмын социолог да история туялысьяслы, но и налы, коді пыдди пуктӧ Сорокинӧс. Выль том йӧзӧдасны небӧг видзанін да велӧдчанінъясӧ. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ, мый вӧлінныд миянкӧд.